byd sy'n troi pob dydd pob awr I ddarganfod ei hyd awn ar antur nawr! Oh! Blin y byd ydw I? Pam ydw I wedi gwisgo fel hyn? Drychwch! Beth yn y byd yw hwn? Dwi am roed hwn fan hyn. Na, falle fan hyn. Dwi ddim yn hollol siŵr. Olwynion! Tybed os mae car yw e? Na! Fi'n gwybod. Scooter. Na! Oce, dwi am roed hwn fan hyn. A hwn fan hyn. Ife beic yw e? Beic yw e, wrth gwrs. Ond cyn I ni roi fe at ei gilydd, mae angen bach o liw arno fe. A dyma y lle perffaith I wneud hynny. Y gyfrinach yw powdwr. Fel hwn. Ond, nid yn unig powdwr, mae Trydan Statig yn helpu hefyd. Mae hwn yn gallu baentio metal heb I unrhyw baent ddyferu. Dyma sut mae'n gweithio. Mae'r powdwr yma yn sych ac yn ysgafn fel llwch neu ddost man. A mae hwn yn gyrru gwefr bach o drydan drwy'r powdwr I wneud I felynu at y metal. Fel magned. Wow! Yn union yr un fath a gwallt yn glynu balŵn. Diolch. Does dim diferion o gwbl. A nawr, mewn â fe i'r ffwrn anferth yma. Yn y ffwrn, mae'r powdwr yn toddi ac yn glynu at y metal. Drychwch pa mor llachar a sgleiniog yw'r lliw. Tro nesaf welwch chi beic neu scooter sgleiniog, cofiwch am y Trydan Statig a'r powdwr hudol.